Kinta-feira ne'e, iha salaun multiuzus GMN Bebora Dili, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste koopera ho Kadin Indonézia asina Memorandum de Entendimentu atu hametin liután relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Indonézia, liuliu iha área agrikultura. Prezidente CCITL, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, fiar katak apoiu husi Kadin bele kria ambiente ne'ebé di'ak ba investidór sira atu kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia. Kami sangat antusias mengenai penandatanganan Memorandum of Understanding ini. Dengan adanya MoU ini, kami percaya bahwa kita dapat melangkah bersama sebagai negara tetangga dan sahabat, serta bekerja sama secara efektif untuk meningkatkan ekonomi kita masing-masing. Kami berharap melalui sinergi dan terjalin antara CCITL dan Kadin, kita dapat mencapai tujuan bersama dalam peningkatan perekonomian dan kesejahteraan masyarakat di kedua negara. Semoga pertemuan ini menjadi langkah awal yang baik untuk kolaborasi yang lebih erat di bidang perdagangan dan industri. Saya kira saya sering sampaikan dalam beberapa acara, kita dalam hidup ini, Pak Arzat, teman-teman dari Indonesia, kalau keluarga, teman, kita bisa cari ya. Tapi kalau keluarga, tetangga, mau tidak mau sudah di situ. Kita lahir dalam keluarga itu, dan tetangga adalah tetangga kita. Mau tidak mau, suka tidak suka, kita harus membangun hubungan yang lebih erat lagi, Pak. Dan kehadiran Pak Arzat di sini membuktikan itu. Dari apa yang tadi sudah saya sampaikan, kita berharap bahwa ke depan kita akan bisa melakukan sesuatu yang lebih serius lagi di negara ini. Iha fatin hanesan, Prezidente Kadin Indonézia hateten, asina memorandu ne'e sai hanesan baze hodi esplora no implementa kooperasaun konkretu husi nasaun rua. Seperti yang kerap saya nyatakan dalam berbagai penandatanganan ataupun MoU ataupun nota kesepahaman bahasa Indonesianya. The signing of MoU tadi is just the beginning. Bukan apa-apa, dalam kata lainnya, ini hanyalah fondasi, fondasi awal, dasar untuk menjajaki dan mengimplementasikan kerja sama yang konkret oleh kedua belah pihak. Sebelum nota kesepahaman ini berakhir, kami berharap dapat mewujudkan hal yang nyata. Tadi Pak Jojo juga mengatakan, what we want is not just signing. Signing, signing mudah. Tapi apa action nyata yang bisa kita lakukan? Yang di mana sebetulnya even sebelum menandatangani MoU ini, di antara kita sebetulnya sudah tanpa tekeng-tekeng, kata orang Indonesia, without just signing, we have done something. Sebagai contoh, salah satu yaitu beras yang tadi di mana kami bekerja sama antara Kadin NTT, yaitu Kadin yang ada di Nusa Tenggara Timur, dengan teman-teman di Timor Leste, yang akhirnya bisa memproduksi suatu beras yang berkualitas dan productivity-nya tinggi. Enkuantu iha serimónia asina Memorandum de Entendimentu husi Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ho Kadin Indonézia, halo mós jantár konfraternizasaun hamutuk ho estrutura CCITL, membru honoráriu, asosiasaun emprezariál no konvidadu sira.